Omujumbe w'ebunge ya Nakuru Town West Mosike Samuel Arama nigo anyalikoba gakoboria omugusibwensi konyalikoba gakomubwatesia Mosike Fred Okeng Matiang'i ase obochorio borne bumwaka bw'ekirubere na 2025 kagukwana na gatembe niganyalikoba gagosegeta bonsi konyalikoba bakoba amo na gukwanira asobwa mwase bo ganyalikoba gagochicheria byonsi gosamugendero byonyalikoba gakoyenekirwa ime yorogongorwa gusiana mono abyomanyikate muna ugosira ebyombe aho gose empowerment programs asokota yabuna nigo bikorokia amachaya gocha asomugusi mulikito Polikapokara na mange omujumbe oyoiga w'ebunge ya Nakuru Town West oyo kugamba bona sentunda ya hagatatu imeye bunge yo nigo atebire nga okoremere mamone serikali nigintu gikwirira ase kogenderera na bwigo goteba buna ere buno mujumbe ni agendere ko bagakobase serikali iriwe kumburira amagendero cyasaba amenye bekinseme ciga asatebire ngo mwaka kiri 2022 no bari ase Matiang'i. You must work with the government of the day. Agora bono ega o intura provozi na banda abantu Matiang'i mu drama eko Matiang'i amu da fo Matiang'i ende na tebya abantu ba musina on the West 2027 otoka rudi okwane bintu bya Matiang'i obiti gagenda we shall be there to tell people to follow them out. Nigo akiretege Rubirio yo emanyakante buna empowerment iyo korwamo negate babwatani nane bali baheberekerete serikali yento korengana monera tebire nobo kabira ase agendera ko bagakogikeri gati abara ikurwasura gongorwa gusi abo bakoreta magendero imeyoro gongorwa gusi korengana amonere ayale ayamachaya nyina boni gagendere ko bagakogenda buligana kubabenga abo bagendere ko bakubaketege eganga yayo Mosike Matiang'i nara ako na kwana na Matiang'i nero na batete Matiang'i na batete William Ruto. You know that is not a person who was expecting me to be the brave. Am I going to Marange? What else do I mean? No Marange, Mogora Marange, Mogwis. Ndio Mongolia got a drama and Marange Diamond. You know, I was surprised that Jerusa are the second Rogeria can't assume the Roguna, Freddy Matiang'i, you don't know. Matiang'i was with us every day to go Rujikura, Targo Rujikura that time. How dare you order the Yaman to Matiang'i, not the year of 2027? I mean, the weekend at the Kenya Monoiga, Mogora, Arama niga agendera ko bagakubore gasa kukyo magusio mwaka kiri 2027 kweneke bunanko babare magega ya Matiang'i. Yo mate na Matiang'i weta tukuranko irare oro tariko ira patia bagusibo sipu ekatupa ketukura sagota na ajal tena William Ruto wake na ero wake kara de William Ruto to wake lakini abagusibo sipi kuru Nyamira paka Kisii tutaita bagende jama eri Fred Matiang'i agote na omwerio ye Mosiko yiga kurwase orgongorwe county Nyamira nigo agendere ko bagakuburia ibirero lya gesiasa lya agendere ko bali kweneke gwemeye county yiga gwika omwerio asamo bulyo mu governor we county yiga ya Nyamira Mosike Amos Mumenya libo koba aso mustari obosio na ko baleta mo abarayibe county yiga elyo kwenekia amagenderero chingakinera teberenga igo ali angekoye kolera serikali county ya Nyamira magendero ekero engakiyaye eraike ego no most of the time ko arko banyora Nairobi eso salva what the issues ba nyondo kana jabi bakoye bona ko tijaba ko nyetega teba speaker nyabaro bo mjaba ina na baita sense bagende bakorda bategas na ni this right time wonte ko era bono egabana bora ne egabana His Excellency bwana Nyaribo bande baita sense bakoro ngento ke kurukuna retreat bande baberane Nyaribo njane speaker no yogoro kwa Nyabaro abaye musendo abata issues already babwate baro bajera neso de bakoro abantu banyamire gas Nyamira ndo tote Nyamira no todo drama mai do onyo de tonyo rechukura anywhere